Waliki, waliki. Dis na woord voor Libi. Alikimang nanga ala prisiri me nodig je uit voor makandra nangami go arki wang pisi voor wang zevendelige radiostudie over bekering sobu Dry Libi en Yutakimang na pastor Ferdinand Waksam voor gemeente Gado Genade. Disi na deel 4. Praise Masra, lawa me bari wan bless yodi in a name fu Masra Jesus. Kiaso dora Genade fu Gado na ngeen lobby, umiti baka in a programma bekering of Dry Libi en tide wo gomorofana. Ma fosu gomorofara ko ibegi. Masra mita grantang in Jesus name. Fu je lobby na Genade. Grantang voor iedereen die stond de arki. En masarat je woord zodat ik nyanyang. Ik wisili na ade futide. En dat we niet bless iedereen. Tron na rust, tja rust kom masara. Na ine praxera moment disi. In Jezus name. Kan dit tron de een moeilijk probleem na juru disi. Gar me beg you tja rust kom, tja oplossing kom. Me beg you Gado na in Jesus name. Een soort probleem, een zieke probleem. Gado me beg you. Tja oplossing kom. In Jesus naam. Amen. Ik vouw ben tak na laatste programma. Ik ben lees van de tekst zou lezen naar Colossense, hoofdstuk 3 vers 1, kom je dape, peo, ube, awo tu be tak dape taki, dati, you de wanyunsma, in Christus, dat wan taki fi draai libi, in wanyunsma, en if you know wanyunsma, te hebben voor libi nyon libi. En dan jullie libi dat na libi voor hemel. Sa Bijbel a woord voor Gado. Ik schrijf u voor. Dat u bent taki. Nou, today, we ogomor fara. Voor sorry taki. Asande ka bekering. Ano today. Dat bende. Wanfden so many. Minoteri o min presi askevi. Maar dat de hoofdgedachte voor Gado, gilibisma, wansa musupsa, voor silibisma ikombu makananga Gado. En dat de asroto, samek libisma, kan fenibung voor Gado. Luko yupching sebna oso. Zijn meki somen lesi mama ekisi hebrudu someni ano ala yoro ma kom ta kenso waf den sani tu sang edrak bijna siki fu ouders amma kota go taka ma apatu ma mesa is taki amma e de moro furu e dry na dem ching en so. En this day one of them sani san egi mama probleem. En dan na tranga yesi voor apching. Vooral na tengsa weli bi eigen inzicht. Dat we daar apching ne arki sa amai taki of apa ala sa ai do ai staka bune ai. En dat nou of den sani san Gado serve waarschuwen. Dus maar if dat bekan komen op in Libi dat want taki if asan dat no ben de moro dat ik kan de king gehoorzaam de ouders wasan sa Bijbel taki dat is taki wat voor den probleem ik moet in Libi maar dat nou voor den probleem sa ouders abitide en if you look for je viering te heb je de gehoor ongehoorzaam naar jou dan je sa je tak voor je viering na precies zo Gado se viering ook toe
te libisma etranga yesi. O den san di gado meki fa den san di gado meki lobuang. Libisma na amor heisa ni sangado meki. Ala den san sangado meki libisma na amor warti. Isabi a Bible taki wan libisma, wan zili, wan libisma, wan libifu, wan libisma. Abi warti morleki ala gudu. Dus tebiotech ala gudu fuguron tapot kona wang. Dalibu wan libisma warti na gado ai morally den go to na diamanti na den san salibisma meki. En nongo ook na de waarde dati. Wan libisma abi warti morlek ala. Na daarom Jezus sakakong. Ano kong fukong dedek ja goud of zilver. Of de mooi gebouw. Jezus no kon dedek dat. Want dat grond tap na alay mooi san ala opsagwe. So ano take fa go to dulek sangado wani da utan futego. Nee, na libisma wan fena okas dati. Ataki wan libisma di drain libi bribi na woord fugado do sangado taki asma dat ofena libi futego. Dat wan taki abi waarde. Dus nou, asande kai draai libi ano tide gado e baraboskop dati. Abaren door sma kan feni, en dat na de profeten, de baraboskop, senaboskop go, na de Israëlieten, na een volk, taku draayu libi. Unom libi leki densma dino sabi gado. Dat want ik densma dino sabi gado elibuan he trafasi. Isi lobuan, a Bijbel leki een kring. Oké. En voordat ik wil lezen wan tekst ja so fuluku pe fagado be bari. A boskop sangado be senkom. Door uan van den profeet Joel. Dat kan luku na Joel 2 vers 12. Isabi Joel na tepsa Hosea, Hosea. Dat is Joel. Schrijf je Joel 2 vers 12. Atak ja zo. Joel 2 vers 12. Ataki. Maar ook nu nog luidt het woord des Heren. Bekeert u tot mij met uw ganse hart. En met vasten. En met geween. En met rouwklacht. Santaki. Morofana. Ataki. Scheurt uw hart en niet uw klederen en bekeert u tot de Heer uw God. Want genadig en barmhartig is Hij, langmoedig en groot van goede tierenheid, berouw hebbende over het onheil. Wie weet of hij zich niet wendt en berouw heeft en een zegen achter zich laat overblijven tot een spijsoffer en een plankoffer voor de Heere, uw God. Baya. Atagya sotaki. Ma ateng te ete. A woord fugado taki. Draai ulibi konami nanga uhe ati. Nanga faste. Nanga krei. Nanga sari fasi. Ataki pretty ati. Maar no pretty ukrosi. Dat want ik denk maar tot voorzitter. Te want sambe hatju, te want sambe spijtju. Dat want taki, je taki zo'n san fa akayong dat trip i pretty krosi. Be masara taki fa sang hatju so. No pretty ukrosi, maar pretty ati.
Dat wan taki meki sitaki no du bun san meka hatiu meka spijt you voor sai do. En masa taki drai jullie bi kona gado. Bika gado de genade en abi sar ati abi pasensi gado abi bon fasi na wan gado fu bon fasi gado e abi sari fa onheil dat on takai ai abi sari fa hogri sai kon na tapli bisma isi so ino kan sabi tak if you no dra te no yere sangado tak ino na word fu gado teken de yeli buan blessi bika gado abi bon ati gi ala libisma nanga disimi gi piki na de wang di etaki so many hungry e fen presi o mor den smai begi o moro ai moro takru lo buan kano no lisa text dat tide mai wan text di etaki tak gado no dofu gado no swaki dat ane yere sawi etaki sawi krei ma atak na wi do na dofu wi sawe do bika abenaka daki plus men je go tu futa fesi kande ikon diri futa baka isi je wani fu dubum maine dubum so hogri edu fu saide omdat a lobby fu gado sandeni libisma ati weinig a passa o kataka de onder nul dan so hoge wisu kari serf gado ne yere uno atak na wi eigen ongerechtigheid etapu afese fu gado etapa ano fu gado den san sawe du u fasi fu libi nebung da na presleki gado wan langa ano yunu wan mur de wan skotu de waru tai langa ano anema horunu anema kisunu ana skotu na de hogri fasi fu no. Dus gado ekar telektide libisma udrayu libi. Mbri waf den de psaja of na este of na traiste me hier na news. Sanip sabaka. Na wan sei fu Brasili da sei. Musa na tide. Pe grong eseki. En la wan mi wan me gebruik van gelegenheid is taki. So we tesi pikin so fu den sani. Maar sawe sina televisie na wereld news. Lo wan unom troost toeschrijven tak den san dat no kamp saja. Isi mbelezi jonsro taki waf den fasi fu gado dati gado de lang moedig dat want tak gado abi pasensi gado a pasensi gado abi dekati dat wisi edwa hogri ai libiu ena no tak taka no kan duwan sani ma pasensi fu gado sabi na gado pasensi ai abi a pasensi na praksi taki tamara yu atyo kenki na darmek sa nepsa malobuan u kantaki sernang abien bonteng en te ulukwa kondre dat we kombaka persoonlijk yu feni bonteng ma isap takif na so au tang tegodoro na yu asoyo abien bung mi lees wan presi na Bijbel petaki mi be jongu ma mi ko ouro tu dus dat na wan pisi true na wan pisi waarheid en gado e wasu en volk taki draai draai un libi ataki maar nu nog luidt het woord des Heren bekeert u tot mij met uw ganse hart. Soms gado muswe begisma e begita grantangi drayu libi bika hogri sande fukong au hogri gitumsi en afa hogri mitiu na somi de kaba dis na mi karakter mi tang langa e wakti yu mi waktisma fu den kenki de libi bikami no rechtvaardig gado e mi potien sogba take fu ansma no duso na so miteng lo wa e nexesani dika
kenki a ati of a besluit voor gado na tewans ma draien libi. Te stop na nga fasi voor libi die krenk gado. Lobwai begrijpen tori. Na asandat no mo kan je pilibisma. En jullie arki no, mino sabi o langa kaba, die wijs a woord voor gado af. Ino arki, ino teki a woord voor gado, die ai konayu, na bunteng di ai konayu. Ino teken. Maar lobo foude gita mara. Kowul kuwan sanja baka. Wolis wan sanja na Ezekiel 33. Mi denki amos de vers 11. Kom luko santa gyanso. Ascrivi, zeg tot hen, zo waar ik leef, luidt het woord van de Heere. Ik heb geen behagen in de dood van de goddeloze, maar veel leer daarin. Dat de goddeloze zich bekeert van zijn weg en leeft. Bekeert u van uw boze wegen, want waarom zou gij sterven, huis Israëls? En dat kan actie ja stakje, draai libi, bikami na prisiri, te wans ma de libi sondro gado dede, mi na prisira nga sandati, draai libi. Atak jaso men lesi, ko lesi mbaka, men lesi die atak jaso, draai libi, askreef ja, dat de goddeloze zich bekeert van zijn weg en leeft. En dan atak je, bekeert u, draai libi, bekeert u van uw boze, ja, van uw boze wegen, draai libi, komoto na verkeerti, fasi fu libi. Dat gado etak jaso. En dan lukus atak ja. Want waarom zou gij sterven? Als schrijf je huis Israël is, abe tak nang in volk Israël. Draai libi, no libi lek fatras ma elibi, dino sabi mi. Dat ontaki teye din gado, of teko na gado, ilibi kenki, ilibi wan he tras wat fasi, full, ima wan he tras fas full libi, di wan normals mane libi. Of a fas fa begwenti. Libi du ai opoi na grond tapo. Alibi sa o konsia sistema datu teki. Ma du fugado de moro fini. Amoro fini. En dat nas ali a systeem voor libi sa Bijbel is schrijf voor. Lobwang judie arki. No. Gado gio a okasi. Fikan drayu libi. You must koda prespe drayu libi. Because I defi no do that. Isap sa Bijbel kutaki. A Bijbel bukutaki. Wang mati fu a grond tapo. Na wan feyanti fu gado. Dat wan taki. Wan sma di no draaien libi. Na wan feyanti fu gado. Wan sma di no draaien libi. Je geniet fu gado. Je nyam fu gado. Alibi san gado pot na ju ini. Je geniet fin. Ino wan is ziek. I wan de gezond. Maar lobwang. If werkelijk in wan hogri commit you. Dat je draai kon na asma. Die je produceert. Boom. In draai kon asma. Die mek you. In draai kon asma. Die mek a grondtap. In kon asma. In de gado dankbaar. En konain. Lobwang. Gado wacht you. Mo lees wan laatste tekst. En dat we kon na kaba. Van het programma disi in Asem Ezekiel. We gaan lezen a tekst die snel aan jou. Dat naar Ezekiel 18 vers 20. Dank u Jezus. Ezekiel 18 vers 20. Het kwam mooi zijn ja zo bijna perselijk zou belezen dat. Pe ukataki gado de somine rampen de san saifin presi na den na ina grondtapu gado e abi sari ati. Ascrivi ja taki kolesi. De ziel die zondigt, die zal sterven. Asma die zondu, na dat odede. Ja, lobwan. Asma die zondu, na dat odede. Dat na asa woord utaki. Ataki, een zoon zal niet mede de ongerechtigheid van de vader dragen.
En een vader zal niet mede de ongerechtigheid van de zoon dragen. De gerechtigheid van de rechtvaardige zal alleen rusten op hemzelf. En de goddeloosheid van de goddeloze zal alleen rusten op hemzelf. Arki, maar wanneer de goddeloze zich bekeert van alle zonden die hij begaan heeft, al mijn inzettingen onderhoudt en naar recht en gerechtigheid handelt, dan zal hij voorzeker leven. Oh, halleluja. Dat zou je lezen. Atake asma di du sondu na dato dede. Trawang ne cha trawang hogri. Na gado fesi, gado ne strafu yo fo sondu dia trawando. Nee. Na trawoto gado ne ha trawang hogri kona yutap. Yudi suku yo sani na yo leider onder. Yudi du sondu na dato dede oma sondu. Na trawortu e fu tingde no oso feifi draai den libi en de feifi no draai libi lobwa im saptaki te wot nap na fesa krutu sturu fu gado dana trop masal na be mi brada abe begim be yere sabe tak no ato dat no de te tak na sonsma isap sande taki e tak tego dai begi fu wala mala begi gimi mi daba kai kon en ya bison sma i daba kai kon te le ka dede anodoro. Come now Jesus, some make you dry. Come now and try, see, oh, you I. Liberty and freedom, and one again. Come now, oh, come. Lobwanti de yera boskopu. Wokono wankaba. Lobwan mi hoop taki. Sai arki jaso. Sabo wigi ati. Fu teki masra Jesus na inu libi datu wantak fu bekerio. Wo begi. En someone begi nanga you. For you anu. En begi nanga mi. If you wani. Mi hoop taki you wani. Ma begi a begi dis mi ook begi wan sondar gebed na ngayu fu teki masra Jesus na eni u lebi na nga trawortu fu mek wan promise gi masra Jesus tak vanaf no mi o dini yo begi na ngami taki masra Jesus me taki grantangi mi yere yu wortu masra mi wan bekeerd mi. Nyo teki you na enimi libi. Bika mi yere taki lobi mi. En ye kari mi. Masra jami de. Mi ye drai mi libi masra. Mi ye kona you masra. Jimi pardon fu ala mi sondu. Was mi nanga you brudo. No mi tro you pikin. Grand tangi for you, Masra. In Jesus' name. Amen. Masra mi taki grand tangi for Ibro and be arki en den di do abegi. Gado do wan bigi sana in de libi. En Masra hade kon cross be na you. Mi begi you gado en den di siki dresi den. Den da bi no to yepi de Masra. In Jesus' name. Amen. May God bless you, Lobwan. Pastor Waksam, di bechar God word na ngayu, if masrawani wan tralisu sa midbaka. Dis bende deel 4 van 7-delige studie over na onderwerp bekering. Sobu drailibi. Wegi grantangi na Pastor Ferdinand Waksam. Mi na Basia Andre da Fundati Misikaba.
En dis ben deu een productie voor Dami Consultancy na ini Rokomakandra na Tombe Mali Stichting. Nagado jiwa de disi. Bigi blessed de fuko. Tide, tide, tide.